房間， Room, 房間， room, 玩， play, 玩， play, 飛機， plane, 飛機， plane, 壞掉了， Broken, 壞掉了， broken, 哭， cry, 哭， cry, 問， ask, 問， ask, 拉， pull, 拉， pull, 為什麼？ Why? 為什麼？ Why? 眼淚， Tear, 眼淚， tear, 生氣， angry, 生氣， angry, 好棒！阿光與小花在房間裡面一起玩。哎呀！啪嚓一聲，小花把阿光的玩具飛